sar hingkai tamni bagai norok ini lukorokno saklaina musung jaka tiring kuliah hambai sini media person sono sungtini lukurno sana mereka bono je sung asram bari constituency bisingo khobjak champawar regional by tijak khana eba 1434 otring sung klaya thang tongo chini champawar school ni barasudar high secondary school ni thungnoklawa sung tring klaya thang tongo awan bagai sung tini nongni median bisung tikai sung lukurok no eba jara phalnai dukan inai aba phalnai nini je kono dugari chomungto ba eba nini fast food jara phalnai sung borok no jotong no kobong dukan na bagai eba sini drink celebration sungai basa phaima na bagai tei sinero sung samung musamur wotongo abro naina bagai sung sini o drink bisi gatal o kathar salno sung palanya bagai am sini joto ruklongno sung norong bisintia sung sini kobong mango ang kaisa san bagai sini champar regional drink committee ngai sini convener bini tamnai kicha kongrang ma bagai botini kok semalia hapono bini borla ang kok saka ang hingkai cashier eba treasurer busuk rok capacity boro jaga rok dimana no boro lukorok jaga angke toro sung samar sini field kotono sini thungnokla school ni 5 থেকে 6000 abarle sung khakayo tang himala sung sini champor o champor sung drink thanai bisi tei awan halai sekang bisi oba sung drink khlaile male 2 বছর gap awan mogi sung taklai 3 বছর o phainayo kai sung khlaile kya amloge sung khakayo sini am suni lukorok bo tongkhojak tei borok kabangka phaino nei sung khakayo angkai romdi joto borok to program o direct phai nai phemaya rok au hairok tongo angkai baksa nogo tong phaimia rok ni bagi tam saklainai musung phaimia rok no sung abono obona musung sung sini tibrasarok sung sini silmung abono je sung sini borok palale tamo puila bosak baksa ka abono 1 lakh bosak kilo bangla mas puila hino baksa abono kai sini borok tamnai swag tei maikom sau eba mangsro pai sung palale manugo kintu abaya sung sini tibrasang na angabono nong bisini kongna busung tring hingai sini bisi ketal eba bisi ketar ni sung wan sung mano sini tibrasang sinimung sini tibrasang ni je puila bosor eba kai new year hini sung sijago awan bagai sung o bangla puila bangla bosor puila eba kwa je ingreji ni ba english ni je new year hintongani aba hakina sung sini o tringo bo jara nogo tongnai ba norong bisi jara sung nogoi tongnai borno sung kobongo sini o tring nobo sung nogo sung palanya nango sung nogo no sung hangre puru jemon awan tala makino sung nogo bo o tring nobo sung tapnai awan chuan eba sung mangsrok sawi sung palanya nang hne ang sanam sung mango te thaijang kai tabu to chini be sikla rok jere rok kobong drugs oi kubuljak abo tin tam saklainai tring abo hambai sungma bagai abo ang sanam sung nong bisingtei sini wan sumong ka bono sung taklai sini o champor regional bisingtei sung tring klareka sini o tringo sung abo mangno sini komite sung wan sugui sung salaika sung taklai sini o tringo sung nuglayo jekono orgestar eba superstar ngekai ajaga ngai tamo jani munda eba chwak phlema abo sung maximum mane 99% jaga no abo hai sung nugo aun bagai sung sini o tring komite sung wan sulai salaika jen sini ro sung jani munda eba khayo je chwak phalnai sung aborno sung kono elo khaya borno sung accept khaya abo hairono sung oro sung nahaya teka senga jara sung nugo tabok drugs sanai chai tung abo hai kabong sin borok abo hai rok nya oi mara nani ta thangtu sung abo kongwa bisingo sung jate phaibro kaham kai phaiei sino tring celebration palai thangpuro kaham korong kai thanani engthong hne sung kobong maningo angkai sab phaima jak phainai ro sini o tringo phaima janai sini 26 asram bari ni sini Bidhan Sabha eba ka constituency ni keplai ngai jiti sangat sini sar minister sini borong nang onimes sar tongnai tei tongnai sini asam bari hal ni sini em eba mdc sini sar ononto bo phaima janai bo to confirm tongnai tei baki tongnai sini tulasiwar borong ni video tongnai eba tei sini o barsudar school ni headmaster tongnai tei sini champor ps ni osi saibo sungai basa ora phaima janai
Kai resapnai musanai rokai boroni thabene. Samnai musamnai ngekai abang ngekai yang sini pesa tol fajine tongo te ini yang kantor fajine tongo jawanom ni sini pinki sakma ini tongo kaisa bo tongo te ondule diang ini norong nuka media rogo bo ma social media rogo tongo bong ni borok fainai te bo tongo sini emburu ini tongo te bo tongo mami chongpreng rok ini borok tongo sini ro resap thani te tongo sini Krishna de Burma henei te kebongma tongo abon bisingo tini super suro tongnai borok ngai tinoro programo phaiman nanai Kai o khanani program rogo lukuno live telecast abo hairok khainani ngode tong non. live telecast sebagai sung kaisa media no abato do kai no sajak jemononde sini yakurai TV eba yakurai channel ni tongo kaisa te kaisa ngai sini TNT borno sajak borok phainai borno sung contact kerajak Okay. Hamba. hambai